Maupay nga aga ha aton ngatanan. Ha aton mahusay ngan buotan nga school head, Ma'am Ronalyn Rosadinho. Ha aton special guest, Ma'am Loralyn O. Mendiola. Ha aton mga abtik ngan energetic nga mga teachers nga padayon nga nagsasakripisyo ngan pagmamalasakit ha aton mga kabataan. Ha mga parents nga padayon an suporta han ira mga anak, ngan siyempre an presence gihap han aton amay han barangay, Honorable Prospero Liklik. Kaupod an, karuyag ko la ig-acknowledge an presence, ano, han iya kapikas ha kinabuhi, Mrs. Thelma Liklik. Ha aton mga bisita yana nga adlaw, labi na gud, ano, ay, especially an aton mga bida yana nga adlaw, nga amo an dahilan kun kay ano may-ada kita hini yana nga aton ginsasalin-urog, an aton mga graduates. Dako nga pagbati hin congratulations ha iyo ngatanan. Ako ngay-an hi, ano, Annalisa Aguirre. Maaram ako an iba didi nangingilala yana ha akon. Ako gihap in proud nga nagsisiring nga ako an product. Ako gihap in product han Tawiran Elementary School, kaso from grade 1 ngan grade 2 la. Kay han amon panahon, kutob man la grade 2 an available dinhi hini nga aton eskwelahan. So, pasalamat kamo yana nga mga estudyante nga diri na niyo kailangan kumadto pa han iba nga lugar para la makapagpadayon han iyo pag-eskwela. An eskwelahan na an naapiki ha aton. So, asya. Dida gihap, han una, no, ako liwat nakada han iyo ginlilingkuran yana. Kadamo na emosyon, maaram ako, an iba excited, an iba ginkukulba, pares gihapon yana akon didi ginkukulba nga nagyayakan. Ngan puno hin mga pangarap, maaram ako. Dinhi, hini nga eskwelahan gihap nakon nahibaroan an mga pinakauna nga leksyon han akon kinabuhi, an pagrespeto, an pagpaubos, ngan an pagbulig ha igkasitawo. Damo gihap nga mga kakurian an akon gin-agian, antes ako mahiabot kon hain man ako yana han akon kinabuhi. Parte han akon pag-eskwela o parte man ha personal nga kinabuhi. Sanglit, kamo nga mga graduates, padayon la kita. Diri kita angay umundang han mga aton pangarap ha kinabuhi. Bisan pa man kon ano nga mga problems, mga trials an aton atubangon, lugod amo ini an aton mga maging inspirasyon para matupad naton an aton hinihingyap ha kinabuhi. Sugad man an akon kaagi ha kinabuhi, parte han akon pag-eskwela, labi na han college na ako, hini na nga akon kurso kay nagkuan man la gihap ako han una, nag-IT, 2-year course la uga. Umundang tungod kay han kakuri gihapon, tapos nagtrabaho. Tapos nakapanhunahuna nga kailangan ko gud bumalik utro pag-eskwela para magkaada hin maihatag an maupay nga kinabuhi han akon pamilya. Siyempre, kay waray na ako tatay, asya la iton. Bangin ak magtangis. Salit, dako gud an akon pasalamat hadton mga tawo nga bumulig gihap ha akon, diri man na pinansyal, bisan pinaagi han mga turutalagudti nga morally support, spiritually, labi na gihapon hadton akon kag-anak, bisan kon hi mama na la, ngan hadton akon gihapon bugto nga asya an nag-provide dida na eskwela ako, asya naghatag ha akon han pan-uniform ko, nagbulig ha akon nga ngadahan makatapos ako. Salit kamo nga mga graduates, focus la kamo kun ano han iyo mga pangarap. Samtang aada an iyo mga kag-anak nga nabulig ha iyo, nga nasuporta ha iyo kun ano an iyo mga karuyag nga kurso nga kuhaon. Ngan usa pa, an kuan yana, an aton pang-eskwela han college, libre naman. An iyo na la hiton an puro pasahe, ngan mga balon-balon. So, kailangan waray kita magiging dahilan nga diri kita umiskwela kay ngatanan kaya libre na. An iyo na la hiton an suporta na la han kag-anak. Sanglit kamo nga mga kag-anak, kun ano an kailangan han iyo mga anak, suportahi niyo samtang nag-iinteres pa hira pag-eskwela. Kaupay han akon pamati, sobra nga kalipay samtang gikit-an ko kamo yana nga nakasul-ot hiton nga toga. Baga nabalik ha akon an akon gihapon kaagi dati hiton nga pag-graduate ko gihapon elementary. Kag tam-is nga mga smile man nga gihap kamo dida. Diri ba kamo happy nga mag-graduate na kamo? So, nakaka-proud. Maaram ako an iyo mga kag-anak, sobra gihap nga ka-proud yana nga an ira mga anak makadto na han next level na para makab-ot an ira mga ginhihingyap ha kinabuhi. Kaupay, an tema ngay-an yana han iyo graduation amo an Henerasyon ng Pagkakaisa, Kaagapay ng Bagong Pilipinas. Ibig sabihin, bisan kamo bata pa, may-ada na kamo dako nga papel ha pagtukod han mas maupay nga nasod o bansa. Pinaagi han pagburublig, pagkakaurusa, ngan padayon nga pagbuhat kun ano an tama. Kamo in usa nga instrumento nga para mas mapaupay ngan padayon an pag-asenso han pag-uswag han aton mahal nga Pilipinas. Bisan simple la nga pagbulig ha kaklase, pagrespeto han iyo igkasitawo, pagbulig ha balay, parte na iton han pagkakaisa. Bilang usa nga future teacher ngan alumni hini nga eskwelahan, damo an akon damgo hini nga kabataan, nga hira magin marig-on, may baruganan, may respeto, ngan may gugma ha kalugaringon ngan ha iba. Ha mga parents ngan mga teachers, salamat han iyo waray katapusan nga suporta. Ha iyo mga graduates, padayon la nga pagkab-ot han iyo mga pangarap, hinaot unta nga iton iyo kinabuhi pun-on hin maupay nga gawi ngan pakighiusa. Kamo an paglaom, kamo an kaagapay han bag-o nga Pilipinas. Mabuhay aton mga graduates! Congratulations!